АллахӀ Дала Къуръан чохь цхьа шен лайш бийцина, ша реза волуш болу. Субхьана. Ма доккха хӀума ду, тахана дуьнен чохь Дала шен валарца кхел йина йолуш волу, Дала шен рицкъанца, масала, цхьа доза хӀоттийна волуш волу. Дала шел хьалха, цул хьалха кхин паччахьий бина, и паччахь дӀаваьлча, цуьнан метта гӀант хуьйцуш кхиниг вогӀуш, уьш хийцалуш болуш болчу нахана хьалха, оцу стагана Дала шен куьйгалла, урхалла делла волуш волчу стагана ша гергара хилча, я цуьнан безамца, я цуьнан гергарлонца, я цо юьхь еш, сийлахь лоруш ша стаг хилчи, тахана дуьнен чу цхьа шеко яц стагана, цуьнах самукъа долу, шен ву ала гӀерташ, ша цуьнан гергара ву ала гӀерташ. Амма муха хета шуна, лераме бусалба вежарий, хӀара дерриге дуьне, халкъ, Ӏалам кхоьллина, шен долахь долуш волчу АллахӀ Дала шен гергара вичахь стаг. АллахӀ Дала шена иза къастийна хилчахь, АллахӀ Дала шена тӀебогӀуш болу некъ цунна билгал бичахь, тахана АллахӀ Дала хьо бусалба кхоьллича, алхьамдулиллахӀ, хьан дукха баха дезаш ду, алхьамдулиллахӀ. АллахӀ Дала хьо нисвар цул доккха долуш неӀмат дац хьуна кху дуьнен чохь. Уггаре доккха неӀмат хӀокху дуьнен чохь. Хьо хьайн цхьацца аьттонаш ца хилча, я хьайн цхьа рицкъ кара ца деача, я хьайн цхьа оьшуш долу хӀума, я хьайн цхьа чӀогӀа дезаш долу, я хьан дегӀан лаамаш кхочуш ца хуьлуш, хьо дуьнен чу хилча цхьаволу стаг хуьлу ша цхьа дакъазаллехь ву моьттуш. Субхьанал Малик. Ла илахӀа иллаллахӀ аьлла ахь, АллахӀ цхьаъ вина. Цуьнца цхьанний хӀуманца накъост веш воцуш, ширк деш воцуш, хьо Дела цхьаъ вар тӀехь АллахӀ хьо нисвинехь. Цул доккха долуш кху дуьнен чу хьуна дала хӀума да дац хьуна. Лераме бусалба ваша, лераме бусалба йиша. Хьо дуьнен чу адамаш бес-бесара даржашкахь бу, яъни АллахӀана хьалха. АллахӀ кху дуьнене хьожуш вац шуна тахана вай санна, яъни вай санна бохург ду сан, вайна даржашций, ахча дукхаллиций, рицкъ дукхаллиций, ницкъ дукхаллиций, оцу хӀуманашца стаг муха ву оцу хӀуманна гергарлонаш иштта хоьржу, амма АллахӀ Дала иштта хаьржина дац шен гергарло, шен лайшца санна. Яъни, сийдолчу АллахӀа адамаш, хьо, масала, адамашна куьйгаллехь хьо валахь а, адамийн куьйга кӀелахь хьо валахь а, АллахӀ дегнаш чу хьожуш ву. АллахӀа адамийн дегнашца еш ю харжам, и къаставар. Цундела, лераме бусалба вежарий, хӀокху дуьнен чохь вай даржаш бес-бесара ду, хӀора, масала, цхьана дийнахь Хьасанул Басри, рахьимахуллахӀ, и волчу цхьа стаг веанера, цо аьллера цуьнга: «Я Хьасанал Басри, я имам, хӀай бусалбачу нехан имам, хӀай Хьасанул Басри, АллахӀ Дала ша мел долу хӀума делла-кх шена. Рицкъ делла шена, доьзал белла шена, сийлалла елла шена, нахана вевзаш вина ша, хьал делла шена, таро йолуш вина ша, шена оьшуш мел долуш долу хӀума Дала делла ву ша хӀокху дуьнен чохь». Хьасанул Басрис элира: «Ӏуьйкъина гӀоттуш ламаз дой ахьа?» Цо элира: «И Ӏуьйкъина гӀоттуш ламаз далуш вац ша, я Ӏуьйранна ламазана шен хенахь гӀатталуш вац ша». «Тоьуш ду-кх иза», — элира Хьасанул Басрис. И Ӏуьйкъина гӀатта а луш, Ӏуьйкъина тахӀаджуд деш, Ӏуьйранна шен хенахь ламаз деш верг, цунна Дала делла-кх хьуна хьуначул дуккхаза а дукха. АллахӀ Дала хьо шена Ӏибадат ца дойтуш валахь, хаалахь, и хьайн къинош дуйла. Иза тахана хьо Дела цхьаъ веш хилча, хьо АллахӀана Ӏибадат дарна тӀехь сутара хилча, АллахӀ Дала хьуна гӀо деш хилча, шена Ӏибадат дайтар тӀехь. Яъни Ӏибадат шена ма лиънехь адамо, хьайна лаарца ма дац и Дала тавфикъ ца делча. АллахӀа луш долу тавфикъ ду и, субхьанал Малик. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен умматан, шен асхьабашна муха Ӏамийна доӀа: «Аллахумма аӀинни Ӏала зикрика ва шукрика ва хьусни Ӏибадатик». Я АллахӀ, гӀо дехьа суна, хӀора дийнахь алалахь аьлла, Элчано, Ӏалайхиссалам, весет ма дина шен сахьабичунна. ХӀора дийнахь алалахь, хӀора ламазехь сих-сиха алалахь: «Аллахумма аӀинни, я АллахӀ, суна гӀо дехьа, Ӏала зикрика ва шукрика ва хьусни Ӏибадатик». Я АллахӀ, суна гӀо дехьа хьо хьахор тӀехь, хьо дагавар тӀехь, хьайна баркалла алар тӀехь хьайна деллачу ниӀматан, хьайна хаза Ӏибадат дарна тӀехь. ХӀора ден дан дезаш доӀа ду и, Дала хьуна ца делчи, «فمن لم يجعل الله له نورا فما له من نور». АллахӀа шена нур ца деллачун дац шуна нур. سبحان الملك. ХӀокху дуьнен чохь бес-бесара даржашкахь ду вай оцу кеппара эхартахь а, эхартахь оцу кеппара ялсамани чохь ду даражаташ. АллахӀа бархӀ йина ялсамани, бархӀ даржехь. Оцу чохь 100 даржа ду боху Элчано, Ӏалайхиссалам, хӀора даржана юкъахь, стигалний латтана юкъахь санна йоккха меттиг ю. سبحان الملك.